Guys, aku mau cerita tentang seorang dia bilang aku pencuri. Dia duluan guys yang fitnah aku curi punya dia. Sedangkan dia paksa-paksa aku untuk aku kasih buku kecil aku. Aku suruh bayar, dia nggak mau nih. Makanya aku bilang dia tuh pencuri. Dia bilang aku pencuri. Aku bilang aku curi apa? Gak ada. Aku benar-benar kecewa sama orang ini.